У красавіку гэтага года малады мужчына быў затрыманы пры перасячэнні мяжы з Польшчы ў Беларусь у пункце пропуску Дамачава. У яго аўтамабілі знайшлі 92 кілаграмы гашышу. Впоследствии также было обнаружено в другом автомобиле, которым также пользовался обвиняемым, еще 312 килограммов гашиша, то есть в общей сложности 400 килограммов гашиша. Для Брестской области это неизмеримо большое количество, то есть мы с таким ранее органы предварительного расследования не сталкивались. У ходзе судовага разбіральніцтва было высветлена, што абвінавачваемы дзейнічаў у складзе транснацыянальнай арганізаванай групы. Прыгавор суда ён аскардзіў. Обвиняемый впоследствии обжаловал приговор, был не согласен с квалификацией своих действий, с доказанностью его вины в совершении инкриминируемых преступлений. Но судебная коллегия по уголовным делам областного суда 18 декабря, рассмотрев его жалобу, отклонила и приговор суда оставила без изменений. Усяго з пачатку года ў Брэсцкай вобласці ўзбуджана 412 крымінальных спраў па незаконным абароце наркотыкаў. 56 з іх збыт. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».